Tua le artist khat in ah hih career life ah, hih bang a le hobby to career life ci ni maw, tua dan ah a kilaih theih nadingin ah, ukna ciang pan nuntakna ciang a pai theih nadingin ah bangteng neih huai na sa, bangteng amah lam pan kigin huai na sa? Tua bel ngasia khat i ngai maw. Ka cih sa mah bang a ei hip hop rap lam i uh hang a pen basic knowledge zong kinei lo e. A tamzaw tua ci e, music khong i uh hang a pen self study vive ai ve maw. Kei bang rap ka uh hang a pen rap a thupi penpen elements, hip hop i cih tak ciang a gol lua e. Hip hop pen rap pa, graffiti cih khong pa, bang a le underground dance cih khong hip hop a kici gai hi na. Rap lian taktak pen bangteng kigawm ciang a rap hong piang cih pen en kithei kha lo e. Tun rapper, ei mi sunga rapper tampi in zong tuate khong na thei kha lo ding. Tua i ciang a i rap te pen nu le pa ten na kampau hong cihsak ziau e, kampau hong cihsak ziau e. A taktak a pen kampau hi vet lo. I rap taktak te ngai leng pen elements tuamtuam om in ah pilna pa. Hih pan lamal gual khatna tua ci ei cia, a gual nihna bang ci ei a. Tua pen pilna pa e maw, rap pen tua dan ding a kiphuak hi na. Tua i cia kei bang ka nung thei thei tak ciang a sin tawmtawm, sin tawmtawm pan ne. Rap, rhyme khong, flow bang ci dan a flow sak ding. Hih tawh, hih tawh bang ci rhyme ding. Rhyme toto, rhyme toto. Rhyme pen Kawlpau a kayan. Kayan, he. Kayan zong kitel khial thei, ei mi ten kayan pen. Ei pau a om lo, kayan maw, rhyme pen om lo i cia. A yang bel, MCG gen rap kam ci a tua khat a, laih thei le ken rap kam ci na. Kayan ci tak ciang a, lam, a awsuah, a nungtawp a awsuah, line khat a, a nungtawp a awsuah le, a line nihna a nungtawp a awsuah kibang. A yang a lamal kibang lo. Kibang lo. He. He, tun bang khawng, hong khawng, ci na, a nuai cia hong dawng. Hong dawng, he, khawng dawng. Tua pen, ki rhyme thei. He. Tua pom ci khong e, vom ci khong ki rhyme ci dan e maw. Tua dan khong kithei lo e, basic, tua pen basic mahmah e ve. Kei late zong ngai leu cin, ka rhyme khong thei ka kici hang a pen basic mahmah. Bangmah advance om nai lo. Advance rap taktak na ngai nop vua le bel MCGJ maw. MCGJ pen rhyme Zo lakam ngiat tawh a rhyme mahmah bek ei mi sung a om. Ei bang i zak cilcil khong e ma rhyme te le. He. Ngai leu cin tel, kitel vet lo ding, bang gen ngai tam kici ding. A yang a pen ei rap uh khat hi tak ciang a pen, oh, hi pa a hi cih dan vam tak i kici thei e maw. Tun ama pen khat gual suk in a nuai a tawh kipehsak e. Tua cia a nuai a, a kipehsak hi tak cia a thumna, a lina, a lina a khatna pen leh dawng kik cih dan khong e maw. Bawl thei e man. Tua cia a rhyme te pen na sia luai ziau. Tua cia ken dong MCGJ tung pan tampi tak sin maw. Tua dan khong kisam sa in i hi, kei bang hip hop line kai cia hip hop line mang gen leng maw. I basic knowledge tua kisam. Tak ciang a thupi pen a i pau dan hong kibatsak, kampau pi hi hong kicihsak loh nading a, rap flow te pen tuamsak ngiat ding. Amah bang khat, amah, music pen tempo tawh pai ngiat e. One, two, three, four. Tua one, two, three, four sungah nang tang bangzah koih sawm maw. Ta da da, ta da da, ta da da ci nuam maw, hi kei leh ta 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 ci a rap nuam maw, ci dan e. Tua khong a 16 beat tawh rap ding maw, 8 beat tawh rap ding maw, ci khong e. Tua dan khong a kipan na la phuah laitak a nang na gel kul e. Tua pen, tua dan ei mite a la tamzaw ngai le cin hip hop pen tua dan a hi lo in a amau, a la laisim dan a, yeah, yeah, tua ci, tua ci, yo, yo, ci dan a, yo, yo, yeah, yeah, pa le rap a sa pawl i cia maw. Tua dan te hong hi thei nawn lo tu hun ciang a. Basic knowledge i neih kul in a. Tua dan teng sin toto ding. Tua khit tak ciang a pen career hong suak thei pan a um kai ve. Tua lo a bel career khat a bel na ngaihsut pah ding a le bel nang bel sau tai lo ding. A yang bel i kisin toto thei maw, along the way ci dan a kisin toto thei. A yang kei dan a na la bawlsate na zum kik nop kei vua le, na zum nop kei vua le sin masa phot ding ci dan e. Tun a minthang ci mai ni Justin Bieber te khong zong bia zong thei e maw, piano khong tum thei ahi zong in a, amau a support ding zong om, a sinsak ding zong om in a, tua teng a theih khit tak ciang vua, major label te khong sign in a, a pau ziau e. ci dan ahi cia ei zong nasep lasak tawh nungtak sawm i cia le na lasak bang genre na theih kul. Tun bang rock la, rock la sa vava khat in ah hih la hong saksak ve ci, country la khong peuh sa ziau cih khong e sum ngah nop man a. Ci dan khong pen career piang thei tam cih khat ngaihsun e. Minor le major zong khoi theih ding kisam maw? Tua zong nang bang ci mu mah nia tua pen. Genre tun bang kei bang hip hop sa ci uh maw? Rap kei hi napi in ah country khat kong sa vat leng bang ci nong mu tam? Kei muhna maw? Tungchah tungchah cia i Zogam khanto nang ci pan cheu cheu. Kei tua kei ka buai mahmah khat hi na maw? Mi zong ka hi lasate zong kha ve chang ki mel thei lo ka chang a tua Sian Nuam te khong e. Sian Nuam ya, Christian singer ya. Tua Sian Nuam bang le MV khong ko ni dang a Dream Production nungzui ka chang vai. Tua ya, i ti maw, tua ama nungzui na. Tua lai khong ken ka ciau chang gen thei zel le. Sian Nuam kiang a nang mi ong la ka sa khen beu sa maw ci kai le. Nang type om maw? Nang aw tawh kituak om e. Nang aw tawh kituak lopi nang na sa nang sum na deih man na hi le. Ci a min bel gen nan ken na tuate un maw ci kai ve. Nang tua dante un maw? Un kha lai minthang mahmah maw? Sum kipia i chang a, a kipia bangbang sa ina tun la thak a hoih mahmah a paw dong a kuamah en nawn lo ngai nawn lo. Tua chang a kum khat a la nang aw tawh kituak lo dawng nga na bawl sang maw? Kum nih a dawng khat khong hoih vilvel bawl le cin i mi na ong ne thei za ding maw? Ina la ong kinek thei taktak. Mi artist khat ina dawng 12 sinsen a hoih mahmah nei le tua pen amah pen stage uh kah thei ta e. Dawng 12 kei dawng guk khong nei le amah stage uh mi tawh performance bawl thei ta maw, stage uh kah. E a pen i la bawl pen dawng 30 bang hi na yang a stage tunga i sak parade te ong sakpih thei ding khat zong om lo e. Tua pen zum huai peuhmah tua pen maw. Ka ci ciang a ei zong i kingaihsut kul le i nuntak sawm le. Kha ve ciang a en an zuakzuak ina kuamah nong lei lo pen i heh kei le in nong i an ciam ding e. A lim maw lim lo e ciam ding ina a lim level a lim pipi ong pai kei le marketing kisam e. A yang a lim vet lo ina marketing bangzah tai hat zong a kuamah nong sam lo di e. Tua ei ong kisam. Tua cia Kawlten a ci uh pen wa masi be wih ma lo ne maw? Wa om lo a wih kibawl thei lo. Tua ciang a a nupi ne a wan sa i pi lo e. I uk bel tua i uk ciang zong kihawm thawn ai lo hoih mah. Ai career ciang na tung nuam hiam? Na tun nuam lo. A basic knowledge bek e. Pop te na pop i thu bek e, tawmcik bek. Dia rock na ci le rock maw? Ai kei le jazz ai le jazz maw? Rap ai le rap. Hip hop ai le hip hop. Tua dan a bek theih sawm ding. Tua ciang ina a tawptawpna beat na leng thei lo a sudaw piang cih peuhmah pen hi thei lo e. La zong pan thei lo cih peuhmah pen e. Man ngiat lo e tua pen. Tua ciang key zong man thei lo ci khong maw? Tua pen hi thei lo e, tua pen. A ta zong thei lo. Vai sa mah kei bang ka la sak ci la a ta thei lo e. Ta thei lo hi maw? Ei rap sa nuam ta thei kei leng piang vet lo hi maw? Ta tawh kisai cia maw? Tun la kikhum pawlkhat bang a ta man lo a kikhum khum lai. Siang gal leng. Em mi bang thot kei hoih kei a yang a ta man vet lo e. Em ma hoih sa mahmah ina. Lungkim na khan ina. Ya, tua khat kisam mah i tua a genre theih khit tak ciang a. Sorry, sorry. A genre theih khit tak ciang a pen bang a le hi a music pen bangci marketing zo ding tua khat a ngaihsut uh kul sa in. Bangci ding a le tun la bawl khin ci o. A la bawl pen bang dan a nang distribute bang a le hawmkhiat sawm. Tun la CD la kilei nawn lo. USB la kilei nawn lo. Tua le nang bangci sawm hi ta hi ve. Tua pen technology zong na zuih kul ai maw? Ya, hi lua. Technology zong na theih kul. Kei tek ta ing e tua lam khong ci ding hi nawn lo ina. Na delh kul e. Tua ciang a tun bang Apple te music te a Spotify te bangci koih ding a kipan. Tua pen artist khat na hi na theih huai lua hi mai. Tua nang le nang na sin ngiat kul, YouTube khong a tam lua hi maw sin nuam leng. Kei zong tua ding bekbek a college ka kum nih sung siset. Tua khit tak cia i mite lak a ka hawm sawn ahi ve. Tua knowledge ciangciang bel theih huai maw, YouTube ah zong tam mahmah hi cia. Tua zong kisam genre ei hih bang ci theih khit tak ciang a, i hih khiat khit tak cia bang ci ding. Bang ci piak ding ci. Mi lak a hawm khiat theih ding. Tua khat zong theih huai maw, artist khat a ding a. Ding a ci dan a, Gentehna bangin gen leng an huan dan sin masa ding. Tua ciang i an huan pen bangci zuak ding zong gel thei lai ding maw. Ei pen hong gelsak om nai lo e, gentehna gamdang le producer om zihziah ci ni. A sensen a om ina ei a lasa ten sai zaw ina. Producer ten a vai khempeuh hi amau buaina lo. Amau i marketing a kipan tua ciang advertise a tawm tawm ina, hi financial a kipan om ina. Amau i ngah zah ding, artist khat a ngah zah ding, percent a ngah hi ziau e. Ei pen tua dan hi nai lo i ciang a. Tua dan sin kitung nai lo e. Nang artist khat maw, nang khoi na phian kul, nang na late na phian kul, na zuak khiat kul. Tua finance zong nangmah na buai kul. Tua ciang a, tua dan a tai thei ding bel nakpi ta thupi maw ina, i tai sawm le. Tua ciang ding a major le minor i cih pen bang, ei genre thei ding i cih pen bang kei bang. Tua pen artist lam ahi maw. Ka ci ciang artist lam ahi zong, music le hi, lasa lam ci ni. A yang ina, ko bang ka gen mun mahmah uh hi na, hi business lam kha zong a tawmtawm ah khangnote bang ko kikum lang ka gen mun thei za ci ni hi na. En personal brand ai kei le khat brand kineih sawm lo e. Min ei ong muh dan man om lem lo e. Khat a mu thei lo e. Tun kei bang, tuni bang pen ko ya gen mai leng kei bel zum lo le kei ciang a. Ya, Nelson Church ni maw Tuiphum te na. La makai ding a, worship ding a. Kei ni dang worship makai ngi e. Kei ciang a worship, 2016, 17 ciang ai ve. Ya, 18 ciang hi lai. Tua pen kei la makai sem ngi e. Tua ciang a, kei ka khawl vilvel maw pawlpi pan a zong sian wong seh nawn ken. Kei ka talent hi hi lo maw. Kei a dang tawh sem ding. Pasian nasepna lasak bek tawh hi kei maw. Kei uh pen hi dan hi ci gen. Tua ciang a tua bang ong seh uh e, nungkal ong seh uh na lang makai in ci. Ong la bel makai het kei ning ina, ong kikhawm ning ina ci. Bang bai zong tuna bekbek, ang muanna tak tawh kong na kha le ci kei pai lo e. Bang ci le. Pasian phat nop lo nai lo e. Pasian phatna cu nam tampi om e. Ina. Ei ong kimuh ding maw. Tua ciang a, sermon bang kisap ciang kei pai ngei lo e. Kei pen sermon hi lo ka hi, kei pen research person maw. Kei pen i tintan khong a pia maw. Mi tawh discussion a bawl bek. Kei pen speaker hi lo. Tun ei pen lasa khat pen speaker kisam mawkmawk e. A pai mawkmawk lai amah pen. A gen thei hi lo lai maw. Tua pen a siam hi le thu khat lai e. Gen mawkmawk ina, hallelujah peuh cin kho puan tawh hi lenlan ina tua koi ci peuh mah ding. Tua ciang a ei koi dan a kimu ding maw. Tua ciang a khatvei ciang a ei mahmah kisam e. Gentehna ding a i ciang a, bang ci ding ia, hi la lam khong a zong. Amah pen rock a nasia mahmah ina, a yang a hi country khong sasak kei ci khong e. Tua pen a sapa a khial, a sawlte khial lo e. A sawlte a deih mana a sawl hin maw. Ei a mite kisam zaw e, ong deih pen. Tua ina kei bang sermon ding, kei bang sang ngiat lo. Tua ciang pawlkhat bang heh uh e. Kilian sa zong ci kha thei ding maw. Eng kei tua nam hi lo hi maw. Ina tun gentehna bang a gen zel e yang bel tate pawl gen nawn kei ni na pawlkhat ka gentehna zang zel e. Pawlte hu en sin vua le tulaitakin amah a channel en leu cin bang a na mu ci kai ve. Nang kua mu maw? Nang Pasian nasem a mu lai maw? Ai kei le nang meingai i tama mu maw? I ta e. Tua pen a mi a muh dah man hi lo e. I nasep tungtawn a ei koi ciang kimu maw? Tua pen a thupi lua hi na, bang ci ding a le. Ei mi sung a zong next generation ci ni. I mi masate bang hi le tua dan a zong i haksat man ci ni maw, sum le pai haksa i ciang a zong amau tua ci zong a ut pen man hi lo a pai kha zong na hi ding. A yang a ei generation bek a lak zo leng bel kei zong ka lunggulh mahmah maw, tua nga zong ka nial i siam lo hang a, a kinial hi pong ai ve. Siam lo a yang nial hi pong. Ina lawmte bang, kei bang music tumte speaker na sap uh sang maw. A music tumte pen ai kei le, lasa khat pen speaker na sap uh sang ina i special guest in sam un lai, testimony khong bawlsak un la maw. Tua ciang ama sene tua pen. A tua ama i music tum tua kisai Pasian kei hong lam tua hi ci pen. Ama pen ming a thugen ding hi lo ina guest khong pai ding ina aman tua tua kisai knowledge khong ai kei le testimony khong, teti khong khan ding maw. Pasian hoihna khong ama tung a kilatna gen ding hi zaw, ama pen speaker hi lo e. Tu speaker khong tua na cihna na genre thei ding i cih pen e, tua thugen veve zong. Speaker, amah speaker maw, ai kei resource person maw, trainer maw, om e. Om zihziah e, coaching maw, ai kei le counselor maw, om zihziah. Ei tua thei lo e, a vek a en gawm e. A vek a speaker a guang kin e. Thugen peuhpeuh le speaker ci bong mawk e. In gentehna khawmpi khong bang a, ei, tua amau pen speaker veva ding hi gol lo ina. chief guest cih khong maw, guest cih khong a kisam e, guest pi, zinmang pi cih khong kisam e maw. A yang en speaker khong va ci lele. E a man lo ka ci lam na. Ei mahmah zong bang lam thu gen hiam cih zong kitheih ding zong thupi maw. Kei bang dia nong ci pen nang koi cin mu na hiam ka ci. Kei bang ia Kawlpi a lasate bang. Hi tengah zong ong en le ong thei ente. Ta Kim Kim Idol e. Kim Kim, oh, Kim Kim Idol thei ma. Tua rock la khong a sa maw. Tun bel a nunga zong bel ba sang ka kik ina maw. Tua pen amah bang kum ai dam, 22 kum ai dia, 21 khong ai zaw tam. David Mangno kiangah, Sir David Mangno kiangah la hong bawl e, Steven Mang i la khat hong bawl ina, tua pen Estacia ni a sak ngei khat hi na maw. Release lian lai lo ai cianga tua pen aman amau i Zoom meeting khat ah a sak dinga va khum e. Tua cianga ken ci e. No musician te na hi lo. No lasa te na musician te kiangah bang hanga dek na hi vua ci ke, sum le pai vai maw. Dek kipan pai e. Pu Mang ko an nung sei sa na haksa lei ina ci maw. Ina tuya in nung bawl tu man dek e. Ken ci amau kiangah. No artist te nungta nuam taktak maw. No lasate mahmah ina music tumte kiangah dek pai hi veu cin. Tua le no lasate bang a le i preitat ten cin hi maw. Sum bel ong piak lo ding mah e. No le no na leng zong kidek hi veu cin. Kidek ding hi lo. Tun Falam Khalkhate, tun Kawlpi a zong amau MV khat pen tua lai pen teng 2 khong ai ve. A yanga MV zai cianga pen nek le don khempeuh ong sik e. Mizo lamte bang maw, Falam Khalkha ong sik e. Ko a zaih teng bang maw, ko team teng bang ong sik uh. Tua cianga ciah cianga bang tua teng 2 a pa lo pen 10,000 bang pen lungdam ko nang pe lai e. Tuni tawl nu cei ci. Cianga ni khat bang se i ti na. Bang long gen zel ina ka podcast a gen. Se i tin bang ciam ci na. Dini nga lo ti ding nu yai ma no ji bu pa la khe ci. Ei mi te zai ding i cing tui bung po bo ci. Ka cing bang ma ki pe lo e. Tuna mau pen i tui nek, i an nek ding na leng pia maw. A suma hi lo maw. Lungkim sak mahmah uh. Tua khit ciang bang om lai hiam cih leh, okay, final export ding hi ta maw. Editing teng man ta ina, ya, a la neite sam ina, i video pen hi dan hi ta hi maw. Na lungkim hiam cih en khawm ngeingai. Tua pen a thoh khia ding hi ta hi ciang maw. Tua ciang a zong pen chui khong e, a chui khong a tuamtuam nek thei ong puai na nek khawm ngeingai tua en e. Tua na ne mau pen. Ei pen bang ci ka cial sai lo maw ci e. Dek nuam lai maw. Tua ciang a tui bungbung kha zong pua lo e. Tua pen ei a pen i thei mahmah lo e. Ka ci ciang i nuntak sawm ang maw. Tua ciang mau bang. Tua Fred te khong bang Kawlpi sung bek a mel thei tua la sa ding sam le. Mopawi khong a zong amau teng 5 bang a kisam e. Kawlpi sen a zong maw. Ken tua hi ciang a lawmte kiang ci e, ya Kim te khong. Tomtom kiang ci na. No pen, no le no kidek na hi ciang, no, ei mi ten bang ci, sum, bang tawh, la sa hong cial hiam ci le, an nek khat tawh hong cial ai ve ci kai ve. Pawi kisam e, an nek khit ciang ciah hi ziau e, zong kihopih nawn lo e. Tua pen no khelhna hi ka ci e. Tua ciang a, na nuntak sawm takpi hia ci e, ken ama kiangah. La sak tawh na nuntak sawm pen, si no ci e. Kei ka ci ang zong hi kei in cin a hiang a. Ken zong ci ngei ka ci na maw, tua Kim Kim Idol kiang bang a ci. A ina sawt piak tu ina gen e. Mah bel thu dong thei zel bilbel ai ciang a ken dong ai ciang ken gen zia zia ina. Si no. Music tum khat, la sa khat ina. Tun no siam mahmah ding ina, hua pawi khat ong mana khat ding ina. No, stamp no ong pe ziau ding. Hi i sak khop ding ci ding artist khempeuh. Pe ding ina, ai kei le mi khat ina commercial ding a la khat ong sasak ding ina, khat in phuak ding, nang kiang phuak ding, nang sa thei ding maw le. Ki awk ta ding e, ei artist hi nawn lo e. Nang le nang na kigin kul, na zang a na zang kei ong theih kul. Tampi om ai ciang a. Numei khat in pen kizem a uk a uk kei zong pen kizepna min bek a theih kul e. Tua mah bang a amau tua dan hi ding ci e ken. Tua ciang amah bel Zangkong ah tun kum 2 val ta ina. Kum 1 a sin khit ciang Zangkong kimu kik e. Kim ai bang na sangkah a lem hia ka ci le. Nidang zong amah zong idol khong kidem ai ciang a, Kim Kim Idol kici le min nei ci ni maw. Kawlpi khong a khamtung khong le min deih, min deih, deih mahmah e. Ai aman bang ci hiam ci le. Ka maizum lei ci. Nidang a ka lasakte ka maizum lua ci e. Bang ci le, technique bang mai thei lo pi ci e. Ai a ki awng men hi ci e. Bang mun, bang hun a i aw nemsak ding, bang hun a hi message lusak nung koi dan hi ding, bang mun a first theh ding maw, first hi ding ci khong. Tomtom kithei ciang a la kisa ngam mengmeng nawn lo ci e. Ka ci na kisam a ci kei bang. Ei kisam maw, ei zong kisam. En quality nei masak kul e. Tha hong pia kei un, tha hong pia kei i cih cih pen, amau zong khial tuan lo e. Tun tha pia lo ding ci le tun, tua Korea te Apache, Apache ci khong ta. I tel kei lo pi kingai kei lo e. Ka ci ciang, amau a kingai, i tel nginge khat kingai lo ci pe e zong. Something maw, quality nei nai lo hi kha ding e. Thai la bang i tel vet lo pi e. Pau mahmah e, Korea la khong i tel lo pi, pau maw. Tua ciang a, ei, sia bel sia si gawp kha na, ei zong i nuntak som le, ei zong hoih tak ki-build up ding in a. Hoih tak ki-build up na piang in a, quality hong nei na piang in a, hong kithapiak kei le bel, tua bel mipite siam lo na. Tun ei mahmah in zong siam zo lo ci ni. Ei mahmah zong pih lo e. Ina tua pen, ka ci ciang, kei bang tua, tua in mu ing. Tua ciang lawmte kiang bang a, na lasak uh ngai kik zel, na ngai kik zel uh hia ci a ken. Na ngai kik ngam uh hia ci a ken, na lasak uh maw. Na ngai kik ngam uh le, na ngai kik ngam kei leh kipuah un la maw. Na ngai kik ngam kei, na ngai kik ngam uh le zong, zom to un la maw ci. No na la uh kihong in a, no ngai ngam lo in a, khak, khak, khak na ci uh pen. Tua tua bang ci nuntak ding ci. Ai ang bel. A ciang tam bel thei lo. Tua ei mi a tamzaw khangluite bang ci mai ni khanglui. A lasak hinte bang, a la uh kingaihsak lo ci. Ina, bang han nuam pian e. A iang a pen, a lamau la bawl pen. Tuma kum 10 lai le tua a bawl kibang lai hi pen. Tua khantona om lo e. A iang a pen, amau a khanto la hang a pen, khangnote na khangto ta e. Tun a hoihna khat a pen, ei mi sunga, la hoih le la hoih lo kithei ta. Kithei lo ta e tun. Kithei lo ta e na, Facebook tunga la hoih lo khat kiti na kiko ta hi ven. Ko hun lai hong ko ding om lo i ciang a kithei lo. Hong ko ding khong na om le ei zong na kipiau le mai bai mahmah ding e maw. Tun la hoih lo bawl om le kiko ngekngek. Kei na leng wen hoihsak kei leng a gen pah ngam kai ve kei bang la hoih lo te mu leng maw. Ei bang la hoih ka sak kia le, hih na la pen a bang dan a le, bang na deih na le, a video pen a bang dan a le, ci kigen ngam ta e. Bang ci le, ei mite zong khangto a kimu maw. Tua cia, tua dan ciang mah kikhangto hi leuleu e. Na cih tang mah ei le ei zong quality neih kul. Nang bang pek hi a. Tua pen bang mah la hi lo ina, dena ka cih leh na kum 10 lai a la tawh kibang lai hi a le bel kuan hong neksak le maw. Country bek i leng country tuna kingai thei in country sen hi ding. Rock i leng rock sen hi, hip hop le hip hop sen a pai ding maw. Tua bel kei zong, tua nunga Aizawl ka pai uh le, nung nu October kha ka pai lai uh a, Sanboih. Sanboih Music maw? Sanboih Music i. A meltheihte hi gel in teh pastor khat in a maw. Tua nong gen e. Sanboih zong hi pan amah pen Aizawl lam pan hi le pai pen. Thei lo kei bang. Tua lam pan a pai dan hua lam a tun ciang a music kah ci ta dihdih dan ahi ve. Tua pen a meltheihte in zong kei pe kah kah kul lo pi hi pen. I kisin tawm thei maw. I sinsin lasak khong bang sinsin ding bang ding a sin ding ci. Ci kei ci amau zong kuaman tha pe vet lo dan ahi ve. A iang a tun bang, U Sanboih bang la khong sa melmel lo in a, a iang a amah uansa hong pih pian ei ci leh fiksa hong kah in a, fiksa hong kah to e. Min zong ngai maw. Biakinn khempeuh ama la vive kinga kisai lele. Ka ciamna tun U Benjamin Linpi te lai bang tua, i tua nunga a thoh pen hong ci ni maw. Tua Van Ngam Malep cite pawl mah tawmtawmte bang pen. Ei mite bek hi lo, minam dangte na ngai uh e. Cihna, tua dan kisam ka cihna. I music quality, i music video ci khong e. Tun Thaite a bang a la pen kitel lo, hoih kisa khol lo. A music video pe mahmah e ci kian le cihna. I la zong deihzan quality hoih zaw kei le zong music video bek quality hoih mahmah bek le zong. Ai cianga tuate zong ei zong limta ki-build up zo leng bel. Khoi ei mite pen zong nuntak lah nading omsak eng. A hoih mahmahte kiansak lo i cih leh bang hang inah kum khat zong pha nai lo a 100K view om thei maw pawlkhatte. Ei lai ve. Teng khat kian thei limlim cih pen kei bang tua nga ei mi sungah thugente zong kinungta thei ding hi ka cih pen YouTube khong ai zong maw. Hoih mahmah leh ci tun lungsim page pana ka tinte uh bang pen kei bang research ka bawl mah ka en den e ken en den na. Ket kik den pen kum khat pha nai lo inah a view pen teng khat val bang pha thei e. Ken ta nitak khat content hoih mahmah khat mi kisap khat a thupi amau thupi a sak khat ten leng pen nitak khat ah pen view 50,000 pha thei e. 50K pha thei mah. Tua a phak theih limlim aw a ngai hi zah om ahi ve. Hite in tua leh hite i ngaih nop hite i ngaih zawh ding content en hoih takin study bawl in a bawl zo leng bel kingai om. A ngai om, a ngai ding om lo hi lo, om. Ei a ngai lo bek na hi, a ci kai ve. Ei mite a veve 50,000 en ei a 1000 zong pha zo lo ci pen ei a hong kingaihsak lo hi zaw ta. A ngai om limlim maw. Ei ca tua dan a mu kei bang. Tua bang a le, dena na ci dan ma a ngai ding a om lo hi lo, tam lua. Tam lua. A yang ei a en bang ciang reach zo. Bang nam hi ci tawh kisai ai ve. Dena U San Boy thu na gen le ama te pawl bang bel ei mi sunga musician ten ette uai maw. Music bang ama tua tawh sang a kah giap e. Buai tua tawh buai a la hi maw kai cia. Tua i cia zong a late zong tuam ngiat e. A key te zong ngai le cin a key, a chord progression a kipan, a la pai zia melody a kipan tuam ngiat ai cia maw. Ei mi sungah tua nan a khat hong om tak cia pen kisang thei pai maw, tuam ina luang siam, luang hoi ai cia. Tua kingai siam ziau e. Tua dan kisam. Authentic ding ina original ding. Ci dan khan maw. Tampi gen kha bang ina U San Boy a bang tua dak to in la bang e. Dak to in ci pen. Nang koi a, na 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 ci. A chorus pen dak to in ci. Dak to na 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 ci. Pai to nuam ai ciang a tua pen a la pen zong tua dan a a siang a kahsak ding. Bang le mi thapia ding dan khat ci ni maw. Tua dan khat a thapia ding la na mai ciang a aman damang pan to e. A liam pan hong pan to ina. Kah to ina sang vang tung e. Mi zong a dam na vang kai to e. Tun pawlkhat la pen a la pen, a la thu pen khauh i thapiakna hi napi na yang kesuksuk e ci khong e. Tua kipan amau tampi hi ai cia maw. En kei bang la ka uk lai ngai ci ta ngai interview ke bel ngai ngai kai ciang a ka siam lo hang a i la lam tawh kisai bel uk kai ciang a ngai thei. Ngai thei na i bang ci ding i a i crazy hun khat om ai cia maw. A hoih le hoih lo dong ding a cin na kithei maw. Ciang tua dan bel tua dan pai zaw le dong ci khong dong i knowledge tawm cik kinei e. Uk hun kinei ai cia maw. Tua na ci dena amau thu a sin ziau le kingah veve maw. Music zong ei le guitar khong sin leng a kingah e. A yang a pen sang ei kah tak ciang a theory kici na ei mite me theory thusim vet lo. Theory a kisin tak cia hi la, la khat pen tun hi chord zang le cin next a bang tua hi le pen bang dan hong suak ding ci pen a kisin ai ve maw. Tua tun bang na dena na ci major minor seven thuah le cin bang hong suak. A aw suah kilaih lian lian e. Tua i cia dena na ci thapiakna la bang hi le bang key tawh pai ding na bang dan a pai ding. Thapiakna la a veva ding na minor key khong tawh pai pai le pen hong zang nop khol nawn lo maw. Ci dan khong hi leuleu. Ci dan khong a theory dan a pai ding ina a yang a la theory deih tak a suailan ding cina zong hi tuan lo maw. A theory theih tak ciang a theory tawh ki play thei e. Tua theory thei phot ding ina a theory pen play around ci mai ni maw. Tua tawh kimawl ding e. Tua ei major chord na leng tawh kimawl thei nai lo i cia maw. Tua i cia tua a theory thei photphot leng hoih ta kimawl thei ding ina musician taktakte bang tua dan hi le bel kikhangto semsem ding ai ve. Pilna dan khat a ngaihsun ding ina sin ngian le maw. Nan dena na ci hobby dan ziau la hi zo lo ai cia. Tua i gen gen te bel lam khat pan ina pawlkhat zong a sang zo lo om kha in cina a hiang a tua i deihna pen bang hiam ci le kei muhna bang hi le a nuntak sawmte a ding hi zaw hi. Hi pen hobby ciang hi le no problem maw, phamawh lo. Hobby ciang hi le nang Kei bang hobby rapper industry lam tawh gen ning ciang hobby ciang ciang tawh hi a le Zomi min pawh ken ci nuam e. La pen maw hobby ciang ciang tawh la bawl na hi a le Zomi represent lo ding a ci hi ziau. Tun hip hop lawka ci mai ni Zomi hip hop sungah pen la kei a pure bawl hi lo lin ci na la khong mawk bawl bawl na Zomi represent a namdangte kiang khong a la va sa e. Tua pen ei ma i zum lo lele maw. Tua khong ken deih lo e maw. Tua i ciang a la hobby a bawl na hi a le hong kisap a le pai lo ding. Mi kia zong va kipulak lo lel ding e maw. Na pai a le zong Zomi hing va ci se lo ding. Na kei bang tua ci hi ziau. Ka ci te hi pen hip hop industry dan a kong gen maw. Ko rap kam dan a kong gen. A dangte bel thei lo, no thu. Tua zong rap i style hi pai. A dangte no thei lo, no thu. Tua hi na, ya, career a na zuih sawm a, hih tawh kisai in ah nuntakna kai sawm le bel bangbang ahi zong in ah, a nupi nia one sa bel ahi khom ciang khat bel na theih ding bel kei bang thupi sang i zuih bek e.